Gaby, moin lé délégé aswar par Jean-Claude Coindin d'interview aou aswar sur Kanal Austral. D'ailleurs, bonjour. Bonjour. É anou, kan nou di bonjour, nou di bonjour konmsa, nou, hein. Nou, konm vié dalon, nou. Alor, i fé ke la, se soir, mi doi poz aou dé késtion an tout intimité. É tout sak nou na pou dir ant nou, i rèstra pa ant nou, parske nou na Kanal Austral, lé zan i gard anou, tout sa. Tout moun sa ékout sa. Oui, avan nou té rival. Ah oui. Lavé Soulmen Paris. An 82, Tropiques de Paris. Lavé Tropiques de Paris é Soulmen. É Soulmen. É la, kan inn i zoué Bataclan, lot té zoué Méri 14èm. Méri 14èm. La pèt kaka difé. La fé Casino de Paris, la fé partou. É té parèy, madam, madmwazèl, mésyé. Li, Gaby té pianis dan Lasasin. Apré la, Lasasin la manzé o sou-sol 18 rue Eugène Sue, dan le 18èm arondisman, koté Pigalle. La, nou lavé manzé, la boir, é Lasasin la été anrézistré an 4 èr d'tan. Oui. Voilà. Kèl landroi ankor, Lasasin ? Dan le 18èm. Dan le 18, oui, oui, oui. Dan le 18èm arondisman. Vèr Clignancourt, ouais, voilà. Ouais, voilà. Pa tro loin Pigalle, té pa Pigalle. Ouais, pa tro loin Pigalle. Pigalle, té le rom pa bon mèm. Nou mèm, kan nou na in konsèr pou fé la, na défoi le midi, mi manz pa. Ben oui, nou na tout sa la, parske lé strésé, mi di, bon, fo, kan lé zafèr la fini, apré, mi manz apré. Mi manz pa vréman, Jean-Paul, hein, lé konmsa. É pourtan, nou koné nout zafèr, pourtan, lé sinp, le moun i poz dé késtion. Nou sa abord sur késtion de strès. É pardonn anou, mé sinpleman, moin, ma la koni in périod ousa i falé amoin in ti léfé. Moin la di Jean-Claude, avan li la parti, parske li la di amoin ranplas lémision pou fé le... Mé koi, pa li la parti an Inde ou parti an Frans, non, mé li lé dan le koin mèm. Li lé in pé strésé, koman, avèk tout travay trè okipé. Ouais, ouais, ouais. É konm in moun lé trè okipé, ouais, in moun konm Jean-Claude, zamé ou antann la di la fé èk li. Non. Parske sa lé okipé, la poin le tan okipé. Koné bann demoun i okip la. Zot travay pa la, pou rien pou fé. Zot lé pa okipé. Mé kan ou lé okipé, madam, madmwazèl é mésyé, ou la poin le tan okipé. Non, ou la poin. Kèl shanson ou vé shanté ? Ah, sak ou vé. Hein ? Sak ou vé. Ben, shant sak i vien dan out tèt, parske sé ou l'invité a mon plato. Ben oui, ben, ma promi, banna, oui. Ou koné, banna i èm fanm komann pa lé zom, né, sé, né, mé da moin in shanson ke ou i èm. Ah, moin lavé bien di, fanm komann pa lé zom, fanm komann pa lé zom, fanm komann pa lé zom. É moin mi di osi, fanm komann pa lé zom, fanm komann pa lé zom, fanm komann pa lé zom. Konmsa mèm fo fé, Jean-Paul, ouais. Fo viv. I rès dé zour pou viv, ouais, avèk le pé d'tan ki rès pou viv la, nou manz, nou boir. Na troi zafèr lé bon dan la vi. Manzé, dormi, fé lamour. É kan ou gingn pi fé lamour, sé manzé, dormi, romanzé.